lalu menguntungkan. Memang ido ko barani pardalanan ningolu. Songon sorhani padati do. Marhusor, marputar. Tiki di hutana di Bethlehem. Dang naswarong dinasida lay. Tiki masa logo ni hari kelaparan. Iko manobang manusia nasida merantau. Tu sada luat naso apala ditadda nasida. Ima luat Moab. Molo luat Moab itu negeri yang jauh dari Israel. Dari Bethlehem, dari tanah Jehuda. Alay ngadi tagam nasida. Boy nasida di luat nadao di panobanganon. Boy muse madalaton manoruson parngulonna. Dibuang ma na adokyad dobe. Dibuan dot yanakonna na duway si Mahlon dot si Kiljon. Manang si Mahlon dot si Kilyon. Mangolo mana si desi lam magodang yanakonna sahat tu namar rumah tangga. Alay tong mamuse. Diripu parhunikan HP pargadongan. Diripu parsaulian molodung sahat di tanah Moab HP naro hamagoan manang hamatean. Dung di tanah Moab daksa dia leleng mate masih Elimelek mabaluma inatay si Naomi. Marhasohotan magyanak konna alay dang sa dia leleng marhasohotan mate mamusi dua anak konna. Jadi tading ma si Naomi do parumain na duway. Parumain na duway ima na parjolo na marguar si Orpa na sadanay na marguar si Ruth. Hamu nakadongan kudang dosyan ruas ni HKBP na suapala tahu marningot akka guar-guar sinakingani. Apalagi akka naposo na lebih diingot guar ni artis nama, apalagi artis Korea. Molo di paborito artis Korea do tanggal lahir na do hukbi na boy di boto. Ima alesu gar di suku ni sedo guar ni anak ni Elimelek do sinomi isi tahei narohana do. Isi maguar ni parupuan na satiyai isi tahei narohana. Boy do dang adong dapot turohanay. Alay nuaing di parata do hapor seota di pai baru di baga setikyon mamereng sosok ni saada parupuan na marguar sirut sebagai figur orang yang setia di dalam firman Tuhan hari ini. Hamunak kadongan ada orang sesahat kita marnida hasatiaw ni sirut di turpuhon au suku-suku do di baga sarohaku. Buasa boy songoni siruti gebesatia ibana. Di tonga-tonga ni keluarga ni si Elimelek manang si Naomi. Buasa. Buasa boy. Buasa boy siruton burjuhian tu si matuana. Buasa boy. Na memang dasar jol mana burju do ibana. Manang. Adong go umpan balik nyon alani pabayenan parrohaon dot hadirion ni si Naomi isi matuanay. Saya surah-surado di bagasar rohakku. Memang hamu nak kadongan tung tabodo molojuk pang jol mana burju do jol mana bur na burju. Dai do teh burju boru ni ba laos dapok namu sehela na burju. Las doramu bai do dah. Alai burju ya nak koniba ro parumain na jukka wado. Amago yamang tornahita do ate. Segama inna. Ya ado songoni mangarat toma. Sada yanak konong marumah tangga. Tu pangarat toan di kota. Laroma na tua-tuana siakuta. Jadi di bereng na tua-tua matong anak kono do parmenon. Dung piga ari bana di jabu. Dijabu ni anak kona di pangarat tuani di bereng mak anak nai saya heratorus sudah ambil bagian manuci piring di jabu anak nai bapar men nai mang alop pado memang alai marsakiat dorohan ini tuai beh nggak dirajai parmaikob BHP anak kona rohana
Ala memang ngadong goda danak. Bahasa ya anak kono matong tiap menugut manusia piring don, borong ipe manusia piring don. Alai seneng bangido mula mana tuon. Dan tardokon na. Anok gabe segah lakot tenarohana. Basa mula koroa ho. Oma baru opatari do pehui jabu. Mula mau saina, mula mau dan apalah terus terang. Alai memang dapok do akhirna. Ay gay marsaritai do inaton di huta dung mulak. Dak kasih ay parmeki. Ay gay bigi ditoruni gere-gere na do anak ki di bain. Lomo-lomo na. Gay biholan na manut si piring. Mulai dana ki soya usuru manut si piringi. Au do manut si piring mana do idahan na do mabenia sa sonang. Hape dung sauti tu borusia dui parmeki bah. Di dia do harga diriku. Torinna itu oh. Marsaritai bana turongan na. Bawa-bawa honar sakno. Alehamu nak kadongan. Daksa dia leleng. Ba muli maboruna muse. Muli maboruna. Mangarato di kota na berbeda. Balao matusi. Dung sa minggu di si diberegi bana matong helanao. Saya holan na mangalok parok manut si piring tong. Ipa suru-suru baru deh. Ala di boto hamudo. Lasiat dorohan ini tuai-tuai. Lasiat dorohana. Amang burjuni helak kota he. Dan adong ibang nga tahe molo adong dos ni roha. Ini bana. Ay bohadon wai. Isari tahun ni bana yung muse. Dung mulak ibana. Adong do lobi 2 bulan ni bana si. Di helanau dotong pacuci piring. Dok mangalok paidahan ni si matuan di si. Ba burjuhia matutu. Sai anggo di bagasa rohana sai ido. Dangadong nama duai dos ni roha. Tidak ada yang mengimbangi kalau sudah hatinya sama-sama. Ana berbegulau do hami omain na burunator toho. Hamu nak kadongan i makadang namar keluargai. Molo anak konna dibereng disuruh permain na manut si piring terima do ibana. Alai molo helana dibereng disuruh baru na manut si piring didokon dangadong na mengimbangi kebersamaan tornebana. Jok do hitaon mangalului parutungat tu dirita. Jok do hitaon nang mabuat akahamonanga tu dirita. Alai hamuna kadongan naik tabering jo figur ni si Naomi songon sahalak si matua maradopon sirut parumanay. Tung rosu dekat akrab do parsauran nasida. Sahat tu naung mabalu rak mabalu nasida. Alai holong situ tudo rohani parmenna na duei. Tu ibana. Alai sumurung tutu parmenna na margoar sirut. Anggo si Orpa holok ke dorohana. Rade do ibana dohok mulak. Alai na sa di sosoi do. Inang poso do beho. Mulak maho tu jamina tua-tuam. Bayi do teteh na rohana. Berpikir logis dan realistis do molo si Orpa. Alai molo si Rut berbeda. Dia manusia bukan berarti tidak pernah mengandalkan logikanya, tapi yang lebih mendorong dia dalam kehidupannya adalah imannya. Seorang yang beriman marhaporsiaon natutu jalan natugu tutuhani. Halai bahasa boi songoni. Asian halak Moab do ibana boru-boru ni halak Moab do ibana. Dakka ditadau debata Jahuba. Dalam mereka ini biasanya menyembah dewa Balpeor. Di tradisi kebudayaan Moab, setiap perempuan yang sudah beranjak dewasa, mereka selalu dipersiapkan tidak hanya menjadi ibu rumah tangga, tetapi menjadi perempuan-perempuan sundal suci. Nah, bisa memberikan dirinya menjadi pemuasan hasrat laki-laki di tempat kuil peribadatan mereka di Balpeor. Dak kaleao ni dinasidai. Anggo diala Israel, haleao doi, nang dihita. Alaima, parasingan ni haporsiaw ni. Alaidung mamuka dioliana konna sirut.
Saut gawe parmani si Naomi, bah bulus do ibana satia. Jala memang diproses do horo ibana itu ngatongan di keluarga. Manadai sedebata jahuba. Aha pena masa na dibulus na sida, termasuk hapogoson, kesusahan terjadi kembali. Naomi ingin kembali lagi kampung halamannya, tetapi menantunya mengatakan setia dan mau ikut bersama orang tuanya. Aha rumah bain. Hamuna kadongan adong surah-surah ni penafsir madok. Wajar matong si Orpa mulak tu na tua-tuana ayadong na tua-tuana anggo sirut kemungkinan nunga anak yatim piatu raibana ninna. Ay tung tinggal peibana di muap dan arong bedongan na manang naise. Alay tafsirat doy hamuna kadongan. Dana na songoni. Alay na betul-betul lo ibana. Naung di bereng ibana ada sesuatu di dalam keluarganya bersama ibu mertuanya. Selain cara hidupnya yang mungkin dia sudah resapi dan ia rasakan adalah hidup dalam kebenaran, sehingga dia menekuni kehidupan itu dan menyatakan setia dalam keluarga itu dan juga setia kepada Tuhan. Hamuna kadongan bisa ada pesta parheheo perempuan, yado di sahalak padita, aka perempuan na di bagasa pesta parheheo perempuan ini, didokon isema perempuan na paling berbahagia di Portibionin na. Memang di huriom tertakup do, tapi berbeda do pengetahuanmu dohot huria na sebelum na suku ni paditai. Molo na suku ni paditai alus na songon na nengek do suarai. Las doro makinang isi manuang na solas rohana iso marero parmenna. Adong gonuang iso ni adong gorate. Molo adong warna aha bajuna. Baju ni natay na hera so apala las rohana mida parmenna. Adong go iso ni molo adong go warna aha madeng bajuna te. Alay dang boy situ dugoar. Alay hamuna kadongan nakikudok molo naburju tu naburju klop domu marnasik may. Alay sa sitong nga buhado tayo hita, songon halak kristek kita. Na memang ikon naburju do hita sa boy domu. Manang boy do domu halak kristen, tu halak nang peso burju ibana. Sa sitong na boy do kan? Sa sitong na boy do. Alanido, songon jamitan ni Tuhan Yesus di Matius 5 ayat 46 doraite. Moloholong rohamuna tuna makkaholongi hamu aha mau pamuna inna. Si jalon penipuan demi keuntungan pribadi. Jadi molo tadokkon hamuna kadongan dihatatta jok-jok madok songonon molo burjui bana kono burjuanau berekon. Si pelebegu pediula doi. Atok si pelebegu maho molo songoni do pe pola pikirmu. Atong dos do hita do si pelebegu. Hamuna kadongan ya dos songoni di sadajabu gabe marang nabuamay herada terpaksa ikos sajabu ma alay ngatarliling na sida dang apala kompak. Dakyara pak na sida rupani perselisihan nang peso apala gaor perselisihan ini. Alay permeneo pedak kaya merasa nyaman. Ya si patama persoalan nasida dalam berbeda perpuna. Ay perasan ni tu na tong dak kaya diajari permeneo pahupunaon asa hormat marupung. Ima perasan na. Perasan na dui. Alay di bereng ibana pahupunaon agak juga siudo pahupunay burju tau majalawang jajan. Ibu tatong ngepung nai baru majalo gaji pensiun. Pung tarin na. Alay hola lewat 2 hari. Dakka dia tures sobyo. Jadi duk say songoni dak tarpaide den tua-tuai. Yado dipicang dia parumen nai. Alay gabi dialo do. Alay buahana mabainok kunaing narohani na tua-tuon. Alay dak tarpaide na belam say takang di bereng ibana pa puno. Sudi naon
banda songono paupukon alanio dodoi narohana masuk alani parmeneido naso sitong denggan naso denggan mendidik geleng na alai dang tardokon nabe ujungnya dia dehoma sada ede nasi pakna agak menyuntil alai deon sella gurohani donya dia deho Ola di bereng ibana dang adong naso beres di bawah punon tor marede mana tua tu gugeleng mi mana ada tor sedeo na mato jadi bodoh 5 hari sadari dia dehon na tuai apalagi si parmen nih tu gugeleng mi mana ay nadingkas suaranan yan alas sa holan na mamaw sedeo Bapar menno petong adong ko sikolana to riboto do naman yung tilaw do narohana dagtelo ibana pe tonggo di dehon ibana do soho ungu tungu mi paso ho maho paso saritami najujutan terbigi akhir-akhiron na duedeo di jewi najujutan Ana tutoy setiap marede 5 hari sadari paling sotik. Bapar menay pe uloy tabay. Dang 5 hari gabi ono pali mana. Daktalu atong. Dakkolak ko na jengjeng. Aw pe jengjeng ko narohana. Daktalu ibana. Asay tandaho isiawin na. Bah. Hamu nakadongan. Buhado molosongoni terjadi. Asa denggan harmonis hubungan di na marsimatu ado mar permain baru sa sitonga ahado resep na ay molodung marsoal anggo kay mawan ni netua-tua ini an permen na ido manyan na muba ido kan ay muba man ya permeko alay molo sinukun permen na isi do nariko muba ijabo si matua kilo nariko muba ina do tong dedo tahe So ini nang persoalan keluarga, molo antara suami dan istri, mulai sukun, isi do nari kota muda 2 muba. Baibana do, maos, ijuk kiti. Alai sinukun nasadanari, isi do nari kok muba. Amat tado ina do. Jadi dang arong titik temuna. Hurian itu hatta nahina olongan marsiajar mahita. Sianon, hasatiauni, haburjuoni, boy tubuh jala denggan molo denggad do hubungat tado debata itu naparjul hasatiauni haburjoni boy marurat di bagasang ulutta molo denggab parsauratta namar tuhani alani hamuna kadongan molo say bada-bada do disada keluarga si sukuno doi berarti partuhanon dialaho pedang denggan omong kosong goy molo burjui natai mar minggu alay tong holan na yung marbada ibana di jabu. Taberpur. Tapadenggan parsaurata do debata. Tapadenggan parsaurata do Tuhan Yesus. Di bagasan ibadah taido hita padenggan parsaurata. Do di bagasan tangyang taido hita padenggan parsaurata. Do di bagasan pangoloyotta tu hatanai mangulah do makangolo katana di sido hita paturehon parsaurata. Puasa gabi luar biasa di Son Sirut Hamunak Kadongan. Dia berbeda dari menantu yang satu lagi yang bernama Orpa tadi. Kenapa? Daksong na ni penapsirinak kining asatia pe ibana dah ulo ibana mangutus si matuana nong yatim piatu do ibana barang adong be gabe di hutom mak. Daksong ni. Alena tabereng Hamunak Kadongan di harohaon ni Sirut di Turpuhon. Nong ibereng ibana do borhat sian hati nurani do ibana mamerek si matuanay nong lam gale sebagai ibu yang tidak berdaya dakola secara semacam sebuah penyimpangan iman aina salilingon marguru sa si matuanay do ibana maniru haporsan si matuanay do ibana salilingon maka nasatia ibana martuhat to tuan Jahuba alay tung ditahibana lomulak alani borak ni sitaonon alani hapogoson, alani hasusaan. Haporseon ni si matuanay imasi Naomi sedang morido songon baru teheo. Sedang goyang.
sedang goyang, goyang ibana, goyah. Dia meratapi nasibnya. Na julu borhat ibana sian Jehuda donggoy tangan na donggoy tiup ibana. Lau mamulahi ngulu di tanah Moab. Alaikum mula mai musa ibana dengan tangan kosong dang adong be. Amat tanah pe dang adong. Anak kon na pe nunga bayanan ni apa yang dia alami. Iberang ibana doi. Diberang si Rut do songoni harohaon ni si matuanai nunga goyang secara iman. Alanido di siban. Jadi dang napai may sertifikat ni tano si Rut uban sa di paihuti si matuanai da. Ay gudang nuaingon akayanakon pura-pura burju marna tua-tua alay na pay may mana sertifikatina ma. Ba mate niyan, mate masih torarong bagion. Parmen na ipe ba burju-burju. Adong 5 sertifikati niyan, asa 2 di leot tu ibana. Adong gosong oni. Alay yang go sirut di son, itu luar biasa niya sa tiyan nai. Dang mamerek tu si ibana. Alay dia ingin menopang hati dan iman mertuanya. Sehingga dia berkomitmen untuk setia. Inong, ia disiho mate, ko disiyaw mate. Inong si matuaku, ia disiho tartanom, disido au tartanom ni nebana. Iko dihutonokku doho, manang tu dia holao. Inang si matuaku, bangsom nama bangsokku, debatam nama debatakku. Luar biasa do, hasatiaun nai. Alehamunak kadongan, boido menular, manang tahanguluhon hasatiaun ni sirut diturpuhon dihita. Sasitong na, iko satia do hita di ngolutta. Di hasatiaun ni siruti, gabe denggan goarna tarsurat, gabe dohot ibana si totas ni, dalan hanguluan ni dipakai di bata, di bagasat tarobo silsila ni Yesus. Do dosian bagian ni goarna tarsurat, setia di bagasa kaporsiota, dakolak kasangapopurton, di bagasan inganan na saliling nililing nai. Ima upan yakana satia martuhan. Lobi sian najinalo ni sirut ala ni hasatiaun nai. Ay didongani di batado ibana di ujung na. Ala satia ibana madokot di ngoluna de batam nama de batakku. Bangsom nama bangsokku. Jadi dakya akamanginang magwa kajol mana burju. Molope disuada hokalak haburjumu ala ingok ma dakya tarse sahaburjumi di joloni de bata. Molo piadong nama persuada haburjumu bahkan sahuria ma persuada haburjumu naringgan nabi naimu ala yang gode bata dakya ulo manesa haburjumu nani ulahomi. Jadilah kita semua menjadi orang-orang yang setia di hadapan Tuhan seperti Rut yang setia dalam keluarganya dan berjanji tetap setia juga di hadapan Tuhan dan mengikut Tuhan. Amin martang yang mahita. Mau lihat mahusob bahok kami di Tuhan. Dipakulingi hatami hami saluhu na di minggu sadarion. Ima pohado hami asa toktong dina mangihutok ko satia hami manguloyho dot mangulahon lomoni roham. Hasatiaun nami ima ujuro hami mamakke tikki na nilihomi laomar sobba hasya dot gabe ula-ula sibuan lasiroha manang di dia pehami maringana. Holan alani haroson ni persauran nami do pakkanguluhonon nami di hatam di sido hami gabe boy sahalak na satia manahan mangadopi saluhut akan namasa molo pe roha maolon molo rope haporsuhon manang sadihari pe di luas so iko boluson nami ay dakku boto hami aha namasa ay hodo na punang ulo nami jala hodo natuk mengaturhon akan nang namasa si boluson nami di ulo nami. Ale Tuhan paso-paso mahuriamon asa toktong satia hami mangulahodot manguloyho di sadok gulmit ni ulo nami. Holan mga sahon Yesus Kristus jalo ma Tuhan tangiang nami. Amin. Tapuji matuhat tamarede hita hut papungu peliata.